ngoroknya cuma Iya. itu Lembut ya. lembut lah. Nah itu insya Allah capek. Tapi ngoroknya udah kerok, itu udah beda itu. Itu bukan capek itu insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, alhamdulillah kita berjumpa lagi di Ustadz Danu Official Channel. Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, di video kali ini kita akan ngaji lagi bersama guru kita semua, Pak Ustadz Danu. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya juga ditemani oleh sahabat saya nih, Bang Jainuddin. Assalamualaikum Bang Jain. Waalaikumsalam Pak Tung. Amin. Alhamdulillah. Seluruh beriman dimanapun berada, bahasan kita kali ini tentang apa namanya? Ini hal yang sering banyak sekali terjadi di sekitar kita, mendengkur gitu. Pak Ustadz, saya ini sering sekali disenggol atau dimarahin istri saya kalau saya tidur itu cepat sekali mendengkur Pak Ustadz, ngorok. Dan ngoroknya itu dari kamar bisa sampai kemana-mana kedengaran. Saya juga kadang-kadang malu gitu ya, gimana ya? Itu sebenarnya kenapa itu Pak Ustadz, saya kok bisa ngorok? Malu kadang-kadang Pak Ustadz itu. Mohon penjelasan Pak Ustadz. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Tidur yang ngorok itu kan sebenarnya diawali dari daerah-daerah pita suara, otot-otot pita suara, kemudian otot-otot atau klep antara makanan dengan dengan napas itu juga bermasalah istilahnya. Kalau di saudara-saudara kita yang pintar-pintar itu, orang yang gemuk biasanya tidurnya mendengkur gitu. Rata-rata gitu ya. Gitu ya? Rata-rata, tapi ya belum tentu karena memang ini ada banyak penyempitan lah. Ya memang bisa aja, tapi nggak semua. Nah, orang tidur mendengkur itu juga nggak harus gemuk, orang yang kurus ngorok juga sering. Iya, saya nggak gemuk Pak Ustadz, ngorok tidurnya. Aduh. Dulu ya. Hah? Sekarang masih. Enggak gemuk. Sitan. Jadi di daerah-daerah tersebut itulah kelemahan seseorang. Jadi kalau ingin tidurnya insya Allah tidak ngorok, tidak mengganggu pasangan, ya, apalagi sampai tetangga denger kerok gitu. Itu yang seneng maling loh makanya. Bukan maling tertipu tuh. Kenapa? Kalau itu kan, wah tidur beneran. Jadi ada kelunting itu nggak denger ya pasti. Jadi berhubungan dengan cara bicara orang tersebut. Gimana cara bicara orang tersebut? Biasanya kalau bicara ngotot. Cocok. Ada cara bicara ngotot, doyan bicara, udah bicara itu doyan lah, gimana namanya doyan ya? Seneng aja dia ngomong, kalau udah seneng ya seneng aja dia ngomong, ya seneng aja sambil ngotot. Iya. Ngotot, ada penekanan. Untuk meyakini orang. Ya, seperti itu. Ya, benar. Jadi caranya itu over, kemudian ada ngotot. Ngototnya itu memang agar orang di sekelilingnya itu yakin, atau bagaimana caranya, atau ego itu menyatu di titik-titik tersebut. Nah, insya Allah yang seperti itu biasanya ngorok. Loh, ini teman saya itu nggak banyak bicara Ustadz, tapi dia diem tapi tidurnya ngorok. Nah, nanti dulu, banyak bicara yang tidak manfaat, kemudian ada penekanan, kan gitu ya, ada ego. Dia bisa aja enggak banyak bicara, tapi pada saat dia ngomong ada penekanan enggak? Nah, kalau pada saat dia ngomong ada penekanan, ya insya Allah dia masuk di range tersebut, ngorok tetepan.
ngomongnya ada ego, ya tetap dia ada ngorok insya Allah. Jadi walaupun dia nggak banyak bicara, ya sama seperti mamanya saya pernah ditanyain, Ustadz saya sariawan nggak pernah sembuh katanya. Biasanya sariawan itu orangnya kalau berbicara itu nyakitin telinga orang yang mendengar, rata-rata seperti itu. Dia bilang, saya nggak banyak bicara Ustadz, saya pendiam. Iya boleh, tapi kalau ngomong sering nggak orang yang dengar itu sebenarnya nggak nyaman di telinga, Nyelekit nyelekit, saya bilang gitu. Dia namanya orang, ya orang yang sama seperti saya, seperti kita berpeci gitu kan biasanya terus ogah ya. Terus saya tanya sama istrinya, saya tanya sama istrinya, Mbak, saya tanya suamimu kalau ngomong itu baik-baik normal atau memang nggak banyak ngomong tapi kalau ngomong itu nggak enak di telinga sama hati? Benar Ustadz, nah selesai. Selesai cukup kalau saya. Iya benar ya. Sering seperti itu, sering. Jadi saya itu juga bingung kenapa suami saya itu omongannya nggak banyak omong sih, tapi kalau ngomong langsung nggak enak. Gitu. Nah di titik itu, insya Allah hampir sama. Jadi kalau ngomongannya nggak enak, walaupun nggak banyak ngomong, ya tetap sariawan. Mau diminumin vitamin C, D, E, F, Z, ya nggak bisa. Tetap. Nggak bisa, tetap aja. Nah perilaku itu kan berhubungan dengan kesehatan tubuh. Tapi silahkan kalau mau minum vitamin C, habisin aja nggak apa-apa. Minum jeruk sak kulit-kulitnya kan gitu ya. Jadi vitamin C itu banyak, nggak cuma di jeruk, di mana ya banyak, mamanya di Pokoknya yang manis-manis gitu ya. manis-manis beda nanti ceritanya. Kok ngeliat sini manis aja? Emang aku manis ya? Bukan, Oh iya. Jadi insya Allah seperti itu. Jadi orang yang bicara banyak tapi tidak manfaat bisa. Orang yang bicara tapi ada penekanan bisa. Orang yang bicara ada ego itu bisa. Insya Allah ini ngorok. Ustadz, saya pernah tugas luar kota kerja nih Ustadz. Dapat temen satu kamar nih, laki-laki badannya gemuk Ustadz. Kan biasanya kalau orang ngorok tuh semut tuh, krok gitu. Ini enggak, iramanya menakutkan Ustadz. Saya takutnya itu kalau dia mati gitu loh. Tersedak ngoroknya gitu. Iya, tersedak-sedak gitu kan. Kalau umpamanya dia mati kan tinggal gajinya haji yang ngambil. Ditanya nih nanti saya nih kenapa dia mati gitu kan. Akhirnya saya pindah kamar gitu kan. Nah yang pertanyaannya adalah orang yang ngoroknya semut dan yang ngoroknya menakutkan, apakah ada perbedaan sifat orang itu Ustaz? Insya Allah ada tetapan. Dia ngorok semut ya sebenarnya dia juga bisa aja ada penekanan, ada banyak cerita, tapi tidak terlalu berlebih. Atau dia ngorok semut itu kondisinya capek. Kalau dia tidak capek nggak ngorok. Nah ini beda sudah. Dia benar-benar tubuhnya itu memang butuh refresh istilahnya. Jadi itu oleh Allah Ta'ala sendiri yang memang dijadikan semua bisa menjadi. Kalau memang di tubuh itu lagi nggak beres karena capek, bisa aja jin di tubuhnya itu dikeluarkan oleh Allah Ta'ala. Sehingga di titik itu dia nggak sadar ya gitu. Nah itu capek. Nanti ngoroknya cuma itu Lembut ya. lembut lah. Nah itu insya Allah capek. Tapi ngoroknya udah krok, itu udah beda itu. Itu bukan capek itu insya Allah. Itu ngomongnya hadir pasti tidak enak atau ngomongnya banyak tapi menggebu. Iya seperti itu tidak manfaat. Oh iya. Tapi kalau yang smooth seperti itu, nah itu dia capek seperti itu. Oh, iya. Nah insya Allah kalau kita itu belajar bicara yang manfaat, kemudian tidak ada penekanan. Penekanan itu kan seperti memaksa seseorang. Ya janganlah, karena dalam Quran itu yang diceritakan la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama Islam. Tetap walaupun kita memberikan omongan, nggak perlu maksa orang lain. Biarkan orang tersebut itu paham dengan apa yang kita omongkan dari Allah Ta'ala. Nggak perlu kita paksa. Jangan memaksa dengan
ya setrikain, nah itu maksa namanya. Padahal tugasnya ya cuci baju, itu maksain sebenarnya. Seperti itu. Jadi kayak kamu, yuk, bawa kamu lari, ya. Itu ada paksaan, ada harapan. Ada harapan, benar-benar. Harapan biar nyingset. Kan seperti itu. Boleh ada harapan. Insya Allah seperti itu, ada bedanya. Jadi kalau ngoroknya itu dilihat dia tiap hari ngorok seperti itu atau dia hanya kondisi capek. Capek itu kan ketahuan. Yang biasanya dia nggak tidur sore, dia tidur sore. Ini kelihatan capek. Berarti kalau normal, itu normal menurut saya. Tapi kalau dia ngorok setiap hari ngorok, tapi seperti itu, ini orang biasanya kalau bicara agak banyak. Yang tidak manfaat, iya. Kemudian dalam bicara ada penekanan, iya. Tetapi tidak terlalu tinggi penekanannya. Nah itu biasanya tapi dia harus setiap hari. Kalau hanya insidentil, hanya pada waktu capek, enggak. Insya Allah orang itu insya Allah baik. Insya Allah baik seperti itu. Nah, kalau kita belajar akhlak seperti ini kan jadinya kita akan terjaga semua. Sehingga belajar berakhlak baik yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jadi ayo kita belajar bicara yang manfaat. Tidak perlu ada penekanan, tidak perlu ada ego, tidak perlu ada pepaksaan, tidak perlu macam-macam yang memang kalau itu memang tidak perlu. Tidak perlu bicara kalau memang nggak perlu bicara, kan seperti itu. Jangan motong pembicaraan orang lain, itu juga anunya kengorok nanti. Bisa, orang yang selalu motong pembicaraan orang lain itu insya Allah juga ngorok. Sama itu ngorok itu. Memotong pembicaraan orang lain itu ya nanti klep antara klep napas sama klep itu nggak beres di titik itu. Insya Allah seperti itu. Jadi belajar menjadi orang baik. Memang kita belajar dari penyakit, tetapi dari penyakit itulah mudah-mudahan kita digolongkan orang-orang yang berakhlak mulia. Insya Allah. Amin, ya, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Terima kasih banyak penjelasannya Pak Ustadz. Alhamdulillah. Para pemirsa dan sahabat beriman dimanapun berada, demikian tadi penjelasan dari guru kita Pak Ustadz Danu tentang bahasan di video kali ini, mendengkur ya. Mudah-mudahan bisa dipahami untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Tung pamit diri, sampai jumpa di video kami yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.